France Chiot est éleveur et sélectionneur de chiens depuis 1987. D'une passion est née notre profession. En expo-vente, plus de 100 chiots disponibles toute l'année, un grand choix de toutes races, chiens de compagnie, chiens de travail, chiens de garde, chiens de chasse. Nous vous accueillons dans un cadre agréable en campagne pour une simple visite ou l'achat d'un chiot. Nous sommes situés à Monteux dans le Vaucluse, entre Avignon et Carpentras, à 1 heure de Marseille et 1h30 de Montpellier par l'autoroute A7, à 10 km de la sortie Avignon Nord ou de l'autoroute A9, à 15 km de la sortie Orange Centre. Nous sommes ouverts 7 jours sur 7, une équipe de professionnels est là pour vous conseiller dans votre choix. Une question sur une race de chien ou un chiot à la vente? Rendez-nous visite. Pour plus d'informations, contactez-nous ou rendez-vous sur notre site france-chiot.com.